bông ôn chân rùm phía xa ni cứ mà đò sọc đồng bài hai mà đò sọc đồng bài khai thông ông phùm thì xa tìm chung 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 chết cha mà thì ni xa mùi nếu xa tìm chung chung tối mùi tìm chung chung tội mùi tại nó phun chạm bọn mình đã phá xa bia thế là bỏ vốn nơi tên đi phun chạm đi nơi sọc đồng bài nữa cứ kia ở miền lụt ở miền đã phá khúng xe đà khúng xe đà các đội nồng với chọc này nồng với chọc đấy nồng cruội à bỏ vốn นี่คือจิการใส่กันพรมเรียงสันติภิปิกรงปารีได้บุกยมเฟอร์ลางเรียงรอไงมองผมเปิดกันละผมไปกันละยิ่งตัวเตอร์ปรกปรกนี่คือผลยลปีคลำซาในเอกสารกันพรมเรียงสันติภิปิกรงปารีนี้โดยเราสำคัญจึงเกตเนื้อการบอกสายเนื้อเปียคลำซาในมวยในมวยให้กรอลเปียกันพรมเรียงปารีนี่คือเบียบังกับเนื้อคลำซาเชิญในมวยบองโอนาได้เรียนกันพรมเพียงฝ่ารีนี่คือใจเพียซาข้ามไอเพียซากำปูลเพียซาเพียซาดักเกเพียซาไอเป็นบัวไอกระสานนี่คือเมียนบอร์ตีได้ดำนางโดยองค์การสหประชาชาติจีจีนี่มาโรยเก้าสปีประเทศไปนู้นโจหัดในทานะเป็นจังอันในทานเจียเพียซามวยได้ผิวพลุกมาโรยเก้าสปีประเทศตัวสกอลหายข้ามไอบุญเพียกีได้เมียนเพียกีได้จะเพียกีจมลู่ยอดดอรามไรนุก็จะหัดเลขาได้ให้เมียนสมัยประเทศได้เจียวเพียกี้ได้บานจะหัดเลขาคือเมียนมาเลเซียโดนซีฟิลิปปินสิงคโปร์บรูไนยูนเซียมลาวญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียแคนาดาประเทศอเมริกบารังจากหัวอังกฤษลังเชิงจันสหภาพโซเวียตให้หนึ่งประเทศมันโจปะสปอนยูโกสลาวีคอยมาเมียนอาลามองโปโลนโฮลังจะหัดเลขาเตียนดูเช่นนี้คือจะเอกสารพิเศษบองโบนาได้เรียนเปียในโครงการโปรเบียงฝารีนี้คือบองโอนแจ้เพียซาขมายได้เจียเพียซากำปูลได้เพียซาเลือกเกได้เพียซาพอดเกต้องจะน้องเพียซาขมายบองโอนจะอ่านเพียซาหน้าเพียซางในเรื่องภาษาเพียซาไอ้ก็อ่านตื้อคนไอ้เพียซาต้องอ่านนั่งบ้านอย่างช้านจำแต่เจียเพียซาได้ตัวสกอตได้เพียกีน้ำมุ้ยตัวสกอตได้กรงน้ำมุ้ยหรือก็จำกับรัดจีดขมายตีแต่แล้วนี่เพียซาขมายน่าจะเพียซาขมายแต่คนแต่ตัวสกอตเจียสกอตนี่มุ้ยทีปีเรียนกันโรงเรียนปารีบองโอนึงแจ้เพียซามุ้ยให้ท่าเพียซาประวัติศาสตร์อันเตออันตาอันหนึ่งเนจ้ะสระหนึ่งตะเชี่ยอัดเคยประวัติศาสตร์สิไอ้บองโอนอันหนึ่งชงอได้เออชมเตอเรียนประวัติศาสตร์มาเอาไว้หน้าเออชมนึงการบรรทุนตะพองหนึ่งการทำแปดมวยนี่นึงแต่มันก็ดังเรื่องอ่ะไว้การดังในบนจานเลยถ้าแบบการจะมีไอ้กระซากันโรงเรียนปารีนึงเวลาอ่านเติมปิจารณาโดยโสเจโปลินูบองโปหนึ่งมือเคยประวัติศาสตร์เจียดขมายอย่างสำคัญท้ายอาเธอร์ยื่นมันจวนดานจากเดียนี่คือเจียแฮดเจียจำในดังที่พี่การปิกระโปรงเบียงฝารีใบไอกระซากระโปรงเบียงฝารีนี่คือเจียไอกระซาได้จะต้นเตือนนั่งนโยบายเนี่ยหน้าได้มาเรียนกระโปรงเบียงฝารีเนี่ยนั่งแจ็คเฟอร์นโยบายจังดักนอมปฏิดักนอมอย่างไรดักนอมปฏิเจียโปรวัดดักนอมบนไตรดักนอมมนตรีธนาเลือหรือก็ทัวร์จำแนกถนนการตูดยี่แหลกขนาดเฟย์เพียกี้ยี่แหลกขนาดน้ำบ้านหนึ่งอันตรายเชียดคืออาชัวร์บ้านไอ้กระซานั้งสุดเซ่ก็บ้วนยางหล่ออ้อปีเซ่ปีซานนะโครงการบางการจำแนกถนนการตูดมันเหม็นเตอร์เจออเมริกันไปช่างอเมริกันรอนอบจันหรือก็ไปช่างหนึ่งจันรอนอบอเมริกันเตอร์เจในโยบายที่ในโยบายขมายเชียในโยบายเพียกเกิดในโยบายขมายเชียในโยบายไอ้กับเพียบเหม็นเชียในโยบายแบบไปแบบที่นโยบายขมายเชียนนโยบายบังรูมเชียดเป็นนโยบายในปะอันบันดักนอมปฏิบานปะไอ้นั่งเกี่ยวกับพวกขบเชียดหรืออันเมียนที่โครงการโปรเบียวปารีเกมันสั่งเซ่ขบวนหน่อยยืมไปขี้เนี้ยมันสั่งเซ่ขบวนหน่อยยืมกับสำนักขี้เนี้ยมันสั่งเซ่ขบวนดักนอมปฏิแต่พวกไอ้ยืมนั่งเตลุ่มเอียงเตลุ่มหมักห้างอ่ะติบางคนเรียนการโปรเบียวปารีหนึ่งยุลอันปีคลำซานนโยบายนโยบายดักนอมขนมปฏินั่งนโยบายดักนอมแขวปฏิใบบุญบองโอนาได้มาบ้านกันสำเพอกันโปรเบียงฝารีนี้จนรวมไปสั้นหนึ่งเรียนบ้านจำได้กี่บุญคือในเย็นปีปาปทอเจียดระบายยืง
nó không có buôn này cả đặc nam để vô bãi bắt bắp và thua một bàn tì đồn tạc máy thà bắp và thua rồi lốt chiết rồi liê không ai cả ta nó cứ chong con cái buôn bắp và thua chiết cái buôn bắp và thua thà ta à vậy tới hà thà bắp và thua bắp bạ cứ cả xa pru thua cứ cho bạp thua nóng thua mẹ thua thua mẹ nóng ta xê chiếc bì xa bà lấy hay nóng thua chiếc bì xa sang sở cực bì xa khám ai nóng bò bò nà chá bạp thô bô chừng bô có chá bạp đối với riêng ba biển thoa với chiết à nó việc cả lao là ai ai à nó chấp bạp đó chấp bạp đòn đập bên mũi tiết thoa bẻ thoa bẻ bút bẻ thoa mà sáng nó thoa nó chấp bạp là bạp bút đối chứ nè biển thảo bạp và thoa cứ ca ta pruo chấp bạp chẳng bóng bó na để khám răng mà riêng cách bồn biển phá rí mà nó nhẹ ta pruo chấp bạp hay chấp bạp mũi để ai ca phía tức đây không ai để cả bóng miền ca phía ở thập tay ai cứ riêng xanh để sọc xanh ở phía ai cứ phía chiết ca phê là thị bởi chiếc thập đáy xảy ra phố phạm ca phê sức tờ đáy phiếp bởi chiếc bọt khả mại nhưng chẳng riêng cách rộng riêng phá rí chạy vạp vọt thỏa trong cơ hội biến chán bằng này chung phạm thả bọn bọn nà đầy mở riêng cách rộng riêng xoắn để phiếp thị công phá rí ní bọn bọn riêng bán trầm lấy kỳ phạm hết bí xay nà trầm lấy nâng cứ cứ buôn đọc xa rai phá nhả hà căn tài riêng mơ khơi nằm đọc xa rai phá nhả hà chiết bà nà cả đói phá nhả hà xa con thông bà nà cả đói phá nhả hà xa con có ai đọc xa rai bán bây giờ hát đọc văn có đọc xài bán bây giờ họ bây giờ hát chiếc mai đọc xài bán hay bởi dương ách đọc xài bây giờ hát chiếc bán bây giờ hát khu xa là bác bộ dương có xài bán đây bố khu xa dương đơn không chiếc đó bảo vốn bọt xa làm đi nữa bà bảo vốn anh em thôi tôi cần tôi chắc khá mai hồn bà bà bảo vốn chẳng bảo vốn này đi tiết nên vì tôi nè mà đòi vì tôi tới chơi club cuộc chúng tôi vẫn riêng đâu chơi club chẳng xong phải chạy nơi cái lực tìm ram mà mạnh mình bọn bọn nào đại riêng cách vùng riêng săn để phiền thì công phá rí ní cứ bọn bọn riêng cứ buôn đọc sai hay cứ buôn đọc sai ní bởi sân bởi cả na bọn bọn chọn đọc sai bà nhà hà sẽ có cả vô cứ buôn đang phá bán bà nhà hà đọc sai chỉ bà nhà hà chỉ trầm tay sủng cung tối mui có ai phá bán cái lấy ní tôi chỉ tìm đồ đấy những chuột đi đi chọn nơi tà lá bồn thì phù ai rô cả lãnh xâm ra xài xâm ra tí tớ phù khi ông thưa cá nghe một tình và những chút tớ tìm nhận đón các mục giác như đã thể đã khẳng nghe nó sẽ phiên chỗ sân phiên lắm nào hàng hạt bông mồm bông ổn ngày nay mặt ngày phấn bông tròn mặt tiết của dương đẹp trăm nào hàng bị hư xuống hạt cẩn đan hàng bị hư xuống nó mặt ngày tai mặt tiết cực của dương thôi bàn ta mặt tiết hàng bị hư xuống tròn mặt tiết từ nơi bờ rây cho là sáng hết tà kéo của dương dục ngày mà phải còn buồn và ngày mà phải còn buồn đó sử dụng một ngày bính rồi nửa ngày sáng sắp thì nửa khăn bò xẻ nít cứ chọc mà vẹ vẹ bẩn đỏ bẩn đà thì trông riêng sáng tập thiết thì trông bà đi nửa nông khai cả nhà nâng ná ông buồn đây lại là việc mình đó mình đã là khai tổ lá của dương là việt trăm ta chỉ thứ mấy ngày việc mình đó mình đã nắm rùa khai tổ lá chi chi đó khai đại bộ dương một miếng nhật nông cả việt trăm và cam mập hiệp của bộ dương miền cam mập hiệp để tên cho mùi năng
từ mai cầu phong của những cam mập nghiệp sẽ tân thì mỗi năm phải bay được là năm phong có đôi khi cam mập nghiệp đi con phải công viên sản xuất nghiệp từ trong và đi phong đang của những cam thì chán hôm nay ra cả sẽ chăm việc mình nông đa cái chuông biên sang được kia từ trong và đi vì dương hay là chúng ta việc chọn là tài năng bông ổn chân nhóm sông sẽ bằng thêm cái kia thang nông cả này để bông ổn đặt tam YouTube bông ổn đặt tam cả cắt to trên xương để chỉ cần một cái TikTok cái tập phần của bài xếng hay trong tiệm tôm học bộ nhóm học bộ à tam để telegram học bộ bộ nhóm thì miến đào miến bay tập bòn còn thì muối bằng bòn à tiệm tôm màu xôn bay tập tập muối nó lên tập kia cam tập đó miến telegram với tiết bằng bòn à tiệm tôm màu xôn cao sập cầm bay xôn cao sập cầm bay nó cứ con xôn thì mẹ cẳng hay xôn cao sập cầm pi lên cầm bay nó con xôn lại cẳng đá hay miền telegram mong ốm miền telegram và ăn tiệc tôm bàn hay tiệc tôm vậy mà đọc trong việc vậy mà đọc bằng ta thì có không xin để ai chịu tung một bàn xong đấy như chó rồi nâng ngay tập tòm đi bầu tròn vậy thì chỉ giống bầu tròn em ấy đi tự tòm sẽ là bồn bông bồn lấy bồn to đậm đà tận mục rồi chuyện đó đại thì ní cứ chia còn lưu đề khi trong mình chạy được hàng đám đó là ông Sophie Kim riêng cách phương viên và đi chạy ấy khá anh đang chạy lưu vì phải giao cho đây như vậy được cách phương viên và đi lắm á cứ chạy phía xa mua được chạy phía xa sẽ có phía xa ai phía xa phát lên chẳng bằng phê đề bông ôn át được tình dây cho mỗi tút áp rê chồng tại vì mỗi tụt bà răng tụt chụp phân mong bố này để bán xạ là bong cái lô thà đã kia thằng này cái lô thà phụ khi ông cứ đi dây hơi nó tập tập phụ khi ông bà man nhẹ nó cứ chỉ nhẹ là tự đòn bong bố này để ai xạ là bong bán cứ xạ là bong trừ xạ là bong đó chưa công sạch đây mà phải bấy nó cứ còn xạ là bong bán tràn chiên bò rạc không ai tu tự do vì sao cái phương viên phải đi được xua một trái tu đó cứ một trái tu cứ rô tập bịa vào cái mình cao một cái tròn vào cái chân luôn thì sao được cái gì về để phụ dương đau là lớn lâu đi phụ dương chụp cho mình một trái cầm rạch nà cả đời cứ cho bịa không cái phương viên phải đi nó kêu rô vào cái ắt cao nếu mà cái tròn vào cái thì hay bộ tia hó đấy nè ủa thế là miền crom na để quạt trăng bao phải trang được phụ dương ớt và bạ thì chỉ vật được bao phục trong tiếng phí nó lơ đầy được chặt kia thì con đái phê được cây trọng phải trắng cây phải trang được ấy cây phải trang được cách vùng riêng và đi phải trang ớt cả xong bây đây để dụ rọt đây cái phía mà hạ sạc đây rọt sạc phía đây phải trang cách vùng riêng và đi ớt cả phải trang ớt cả ai tới phải trang rương phải trang nó là má còn phải trang đấy cách vùng riêng và đi ớt ớt sạc phía hai cái bật hai tha tới bọn nay vừa trang bỏ ớt cát vừa trang bỏ ớt bạc bọn bây giờ nè hào thà tránh ớt toàn đằng nhà ở đằng trái nè tại bờ miền chất và khuôn vừa trên phơi được nông bọc nông giấy nhóm khoan rô bọn bây giờ nè ở có sang nông nông công tranh bảo lấy cái chân cùm công tranh bảo cùm thật đấy kia đang là tớ hói kia tu hói cái đào tam tu ra khai sẽ thấy cái và đặt như được chọn chẳng một ôn cho nó bây giờ
thật ray mà phê bay tổ lá đó bọn ôn là mình qua chuyện nó có công mà rầm cứ chỉ công sạch ray mai mùi cống đại và buộc nia riêng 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 ra mỏng bay ra mỏng buồn rồi xíu hai bộ quạt và đặt nia từ than tu này mùi mùi chia phải chạm khai tới phi bình nhạc không mà khai phi bình nhạc không mà khai có con đá tới chia phải chạm khai để thôi tu đừng quên cho nó quên cho nó là phô luật mai mau bị na cho ăn mà đây cho ăn tư tranh tới chụp tụt trong bóng ôn bóng ôn là đại viên cái cách bóng viên và rít cứ bóng ôn che chở mặt che miệng bẩm phú rồi bỏ à bị phục lốp đại bị phục lốp rồi rồi quá cho mình gì làm mình đi phục cho mình gì môn đi hải sau khi ở bên đây bóng thân thân sau khi ai chui bị chạm bàn thay nên không các lại thực tại lớn đi thật đó ca prapra chở mặt hay những ca prapra vị trí xuyên ca bị chở mặt ta mùi na đại biên phòng sân tập hiệp chiêng được nông cả cá phi vật hai đấy ban chia rồi biên cá phi vật tích không niêm chỉ phô ra đây không niêm chỉ một đây mê đoạn đoạn đấy ta rồi viên cá prapra cho bạp hình đường cá prapra à vây cái đó cá bị cho bạp ta mùi na miền phòng sân tập hiệp chiêng hai đấy vị trí xa đây prapra cho bạp cơ miền phòng sân tập hiệp chiêng được nông cả cá phi vật tích mà nông niêm dân chỉ phô ra hai trong cá phi từ đây không ai trong cà phê rồi bài không ai rồi thì muối từ đời xa tại chỉ mà đáy đầy đồn ta không ai mà đáy đầy đồn ta không ai đầy vì để chôn vừa để chôn mái cột bàn vừa ở hơi nở cách cá nghĩa tệ tình cho mùi năng cà prà sinh kriêm tệ tình cho mùi năng cà prà prà nâu cầm lang đi đi cầm lang bài nè nong cà tụt tụt tụ bây giờ nó về nước cứ miền cà phê miền cà rịt gì yết sạc có bật miền còn tay còn ở tại bằng hàng tháng bờ trong cà pi chip mà hai cà pi ở bán cứ mình miền kềm tê chứng chấm xôm yok hạt phở đài đồn ta cầm ai vì để chân bộ để chân cầm ai quạt bàn para còn miền ở bên sọt ở tiếng mi hơi chứng cứ mình para kềm tê tiếp đi cứ dùng làm prapra bắp của yonaka cho bắp đi hơi đây thì yonaka ai thao nấu bò tết để bán liên tiền không ai tặng ốc ở một chỗ hạt sạn này kha sarap hiệp nâng tổ tư school nấu vậy để phục vụ bán prapra như coi yên hào thá cứ chia sao cầm yên hào thá cứ chia sao cầm để phục vụ bán tổ tư school ca đại phụ kê mặc cho hạt lệ kha từ tu school tầng ốc nên khi mình sẽ tụ bay chia bỏ tế tầng ốc nâng đại dịp hiện kỳ hạt lệ thấy cứ mình ạ nó vọt ban tiền trọng rư có tam ca xa nè già vấn đề vì nơi tay chia lệ nó bỏ dương đó nó thả nè anh bán cho hạt lệ kha xa nè già hời chứ dương không riêng nó bỏ ốc tiền nâng cứ dương riêng cách bông viên xa nè tiếp đi gồng Paris phụ bề để dân vô từ tiêm chia to bán phụ kế có trái miên kịch tử dụ phụ kế có trái miên sẽ đầy thay nô hay nó niêm dân chia phụ rốt từ tiêm chia phụ kế ăn vật thành dân sẽ cho bác cách bông phía sản phẩm thị trường Paris phụ kế trái miên kịch tử dụ bốc mốt rồi bác chết rồi bác kì tại bây dân ở trái cách bông phía thế dân chẳng tiêm chia có dân tiêm chia ở cả đại chân hiệu tịch sát tìm ca pra pra cho bác này cứ cách bơm điện sản phẩm chỉ còn vài này cứ chia sao cầm này cả bậc cả tổ tuổi còn còn cho bậc cả nông nông cả đặc trải tiếp bay cứ phụ trách mai này cứ chụp miền công đoàn mình trai miền đặc nam này giúp ai cha cha cứ có chụp chụp chung với bạn có chụp thật nông nông cả đặc nam tam bài cùng đi tài cả xã cả địa phương còn tại về để dựng miền cách bơm điện sản phẩm chỉ còn vài dựng miền rất thom luôn cứ đầm rơi không ai đặt ngon tạm bài bởi chia thập tay chia đây bỏ hộp bạc. Đối chứ này miễn đề ca đại bộ dương viên đi vô vì phía cái tiên bê bởi liên chung hành chung liên cho bỏ dương đặt tơ không cho bạp nâng anh tơ biển ai bóng lên ai mình trây tụ bây giờ quật miễn sẽ ra cùng nít ách ca xạ cái phùm vấn đề bà không bởi tế môi đại miễn cho bạp rừng ngon cứ mình trây trơ tại nơi cầu cho bạp trơ tại đạp cho bạp nhưng mà nơi thang vì cái lệ này ca phát đô mình vấn đề vì chỉ ca phát đô môi đòi xanh tệ vì chi đòi như tệ vì chi hỏi mình trâm tay bập bần năng tệ cứ mê được nông này dụ bái vây không mê có miền ở ca
riêng cho bạn miền ở cá chết phơ tầm nẹt tầm nông cá tu miền ở cá chết đăng coi vô lòng pi đầm rơ cá rồi bọc rồi chia bùa đại dương phơ lang đòi sản tệ chi ni tệ thì đại chết mai lắng đòi xa bắp cứ cá chuyên pin chẳng lai chẳng buông trở tại bệnh chập hai sân đi sóc nạ đầm bón hai sân đi sóc nạ ăn rạ chết nạ bị phục lô có bàn tộc đẹp cho nhung xôm bệnh chết đã chia chúng nó chọn có rõ thả để xa tại bụi dương chưa tha chú bạp tư bài dù tổ cà bì hơi cà bì chết mẹ bán thì hơi bán chiếc bụi dương cứ bà chỉ tạc bay riêng rõ ngày nế bì bọn hai chiếc nế thì mỗi cứ riêng cách bộ mê sản phẩm chỉ trong Paris rùm chú mùi nâng chạp bạp ổn rã chết đọc tay chết ai bẹp bọn cho ngay bán chết ngày nế cứ chỉ sử dụng một phép mùi bệnh chạy thang bụi dương mà kịp cho việc làm đá cái tổng quyền phố thờ ca bóng phố đi thờ ca bóng phố chế phố mình nè cứ chia chùm này nhé chết sự cam phép tí phi để phụ dương phơ thì ca bình chế thả phụ dương chưa chế cho áp hai bà phụ dương mình chưa chế cho áp tế mà lấy phụ dương mình bằng cách sự cam phép này ca sắp sai ông phí cho áp lại hay ca sai ông phí cho áp tự chết cứ phụ dương phơ chế chiến toàn ca sai ông phí cho áp đi phụ dương cứ phơ càng càng chấm nón bụi dương càng chấm nón mềm mềm đẹp bóng phố này khơi rụt thọt bàn khai nó sẽ tận cho mọi năng ca từ là bạ sông quan hay năng ca từ chuyên vô làm pi prasad ông phố vót hay năng prasad về khăn lạ cứ chia ca một đô to chấm nón vì vua dương trong ao phía xa cho bắp cứ chia phía xa tấp đây này dưới trên chỉ một bụi dương trên chia cam một phía trên chỉ bụi dương cứ bụi dương thời tại chạy chấm lê cho riêng ai miền nào cả mong cả và khắp nơi phía xa tổng ổn nâng. Trong cơ hội cứ cả tiêm tiết to và từ sự thàn tụt, cố thuyết sự thàn tụt đây. Một nếp bàn dây tha bóng ôn cổng sự trái cứ sẽ cam bằng lạc như từ cố thuyết sự thàn tụt. Và nay xô mời bóng ôn xinh xinh mình bật cắn phết, tha phết trái phết pro phết. Mình chú bán lọ rư có miên tiêm chúa bạp nạc và đời. Về đại nệ trong châu rung ca bí chết không ai, cứ nệ ai cố thuyết sự thàn tụt đấy thì cách bóng viên phía kì cũng được quốc việt sự tham tu đại diện phía kỳ hát thể lệ khai này cái công việc sản phẩm thì còn phải mình tha tại nơi cao sốc địa chân phía luôn tiêu cam có chia phù lực cỏ bong sưng rich phu kiếm chun bay clear bom ổn roal vì việt tặng ảnh nơi lơ bị phục lục chưa bị xét vì việt nơi sọc khai តើប្រើច្បាប់ឬក៏ប្រើអវ័យក្រៅពីច្បាប់ដែលធ្វើឲ្យកើតជាដំណោះស្រាយមួយយូរអង្វែងដែលកើតឲ្យជាដំណោះស្រាយមួយដែលនាំប្រយោជន៍ដល់ជាតិខ្មែរឃ្លាទី1តើយើងរស់ជាមនុស្សឬក៏រស់ជាដេរឆានបើម្នាក់ម្នាក់អះអាងថាខ្លួនរស់ជាមនុស្សតើមនុស្សត្រូវការច្បាប់ឬក៏ដេរឆានត្រូវការច្បាប់ច្បាប់ទាំងច្បាប់សង្គមអាណាចក្រទាំងច្បាប់ពុទ្ធចក្រសិលសមាធិបញ្ញាទាំងច្បាប់អក្សរភាសាតើប្រើភាសាខ្មែរឬក៏ប្រើភាសាសត្វដេរឆានភាសាខ្មែរគឺយើងដូនតាយើងបង្កើតភាសាឲ្យយើងបង្កើតទំនាក់ទំនងល្អនឹងគ្នាភាសាសត្វដេរឆានគឺវាគិតតែពីឈ្មោះគ្នាដណ្ដើមអំណាចគ្នាដណ្ដើមអាហារគ្នាដណ្ដើមប្រយោជន៍រវាងគ្នានឹងគ្នាកុំថាខ្ញុំជេរណាថាទៅស្រូនស្វាគមន៍តែមិនជេរទេបើយល់ឲ្យយល់ថាបើប្រើភាសាដេរឆានគឺដេរឆានហើយអត់ចាំបាច់ណាមកនិយាយប្រាប់យើងថាយើងជាដេរឆានទេណោះលោកពូខ្ញុំជាខ្មែរនៅ VUA ណោះតើសិលសមាធិបញ្ញាមានតែមនុស្សទេដែលប្រើសត្វដេរឆានមិនប្រើទេមានតែមនុស្សទេដែលប្រតិបត្តិសត្វដេរឆានមិនចេះប្រតិបត្តិទេនិយាយចឹងដល់ការពុទ្ធសាសនាថាមិនមែនទេសិលសមាធិបញ្ញានោះមិនមែនជារបស់តែពុទ្ធសាសនាណាសិល5យើងអត់សម្លាប់គ្នាអត់ជាបញ្ចោលអត់រើសអើងគុំគួនចងគំនុំរំលោភសេពសម្ភៈគ្នាសមាធិនិងបញ្ញាគឺយើងគ្រប់គ្រងចិត្តយើងកុំឲ្យខឹងមួរមកកាហាយខូចចិត្តខកចិត្តតាមចំណង់របស់ខ្លួនដូចជាទៅលមូបនេះលមូបនោះតាមចំណង់របស់ខ្លួនសត្វឯកឋានយ៉ាងតើបើថាវាជាសត្វតោវាស៊ីសាច់ហើយវាចាប់គេស៊ីវាអត់មានខ្វល់អាណិតហ្នឹងអានេះគឺទៅកូនគោនេះគឺកូនពពែអត់ទេណា
ไอ้ច្បាប់រដ្ឋគឺកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះអញ្ចឹងឃ្លាទី1បងប្អូនពួកយើងយល់ថាដំណោះស្រាយជូនជាតិខ្មែរគឺមានតែច្បាប់ទេទើបជួយជាតិបានមានប្រសិទ្ធភាពជាតិមិនមែនបកគលមិនមែនបកទេមិនមែនទេមិនមែនបរទេសណាទាំងអស់គឺច្បាប់បងសន្តានខ្មែរ2ការដោះស្រាយវិវាទអីក៏ដោយពួកយើងជឿទៅលើច្បាប់ពីព្រោះអីពីព្រោះចូលប្រព័ន្ធតុលាការសាក់ប្រមាណក៏ដោះចេញអស់ដែរចូលប្រព័ន្ធតុលាការសាក់ប្រមាណក៏ដោះអស់ចេញអស់ដែរបងកុំបងប្អូនកុំហងអូនសាក់គិតមើលបើយើងមានដូចថាឥឡូវមានទាហានមករឹបអូសយកដីស្រែចម្ការយើងឬក៏មានអាជ្ញាធរមករំលោភអំណាចមកលើយើងហើយយើងទៅរកអាជ្ញាធរឲ្យជួយពួកគេនៅយកសាក់យកមកនិយាយទេគេយកបនសាក់មកនិយាយគេអត់និយាយអំពីយុត្តិធម៌ទេបើគេនិយាយនោះអ្នកហ្នឹងនិយាយនឹងខុសគេឥឡូវហ្នឹងគេមិនទុកទេតែបើក្នុងប្រព័ន្ធតុលាការទោះបីអ្នកឯងចង់មិនចង់តែចូលតុលាការអ្នកឯងដោះអស់ហើយបើថាជាប្រសងក៏ត្រូវផ្សឹកទៅដែរទើបអាចឲ្យទៅចូលជាប់តុលាការព្រោះអ្នកឯងត្រូវដោះសាក់ចេញដែលឃើញគេយកប្រសងទៅកាត់ទោសនេះអត់ទេបើធ្វើខុសត្រូវផ្សឹកសិនមន្ត្រីធំប៉ុណាក៏ដោយគេត្រូវដោះសាក់សិនឲ្យទៅឡើងអញ្ចឹងដូច្នេះបងប្អូនកលមូលហេតុដែលពួកយើងយកច្បាប់ទៅប្រើយើងយកតុលាការទៅប្រើពោះពួកយើងបានដឹងអំពីភាពស្មើគ្នាភាពស្មើគ្នាចំពោះមុខច្បាប់គឺមានតែប្រើច្បាប់នឹងឯងហើយប្រើតុលាការទី3ការយកច្បាប់ទៅដោះស្រាយព្រោះពេលដែលយើងសាបទៅច្បាប់នៅតែបន្តទុកឲ្យខ្មែរជំនាន់ក្រោយប្រើឥឡូវភាសាខ្មែររាប់ម៉ឺនឆ្នាំហើយមែនទេព្រះពុទ្ធសាសនាសិលសមាធិបញ្ញា2565 67ព្រះភាសាហើយឥឡូវកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះអ្នកចូលរួមបង្កើតក៏ស្រាប់អស់មួយចំនួនអ្នកដែលចុះហត្ថលេខាក៏ស្រាប់អស់មួយចំនួនតែកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនៅតែឈរត្រឹងឲ្យពួកយើងអានឲ្យពួកយើងបកស្រាយរាល់ថ្ងៃនេះហើយធាតអមតៈរបស់ច្បាប់មនុស្សនឹងស្លាប់ច្បាប់នៅបន្តជួយការពារជួយឃុំក្រងពូជអបោកខ្មែរឲ្យគង់វង្សខ្មែរក្រោមយួនកាត់ទៅរបတ်ហើយស្មានតែកាត់ខ្នែក្រមទៅបានអត់កាត់កាត់ទៅយ៉ាងច្រើនកាត់តែត្រឹមព្រំដែនពួកយើងធ្វើតែប៉ាសពតធ្វើតែលិខិតឆ្លងដែនឥឡូវនេះថ្ងៃ6 7 8 9នេះគេទៅលេងខ្នែក្រមខ្នែក្រមចាំទទួលអូនផងបងកំសឿងពួកខ្ញុំទៅ100អ្នកជាងណា100រូបជាងមានតែប្រសងទៅដែរចាំទទួលផងទេបើឆ្លៀតបាន4ថ្ងៃដែរតើបើយប់បើដេកជាមួយគ្នាមកយប់មកនៅវត្តនៅវត្តបន្ទាយក្រាលបន្ទាយក្រោលព្រះអង្គបានរៀបចំកន្លែងឲ្យពួកខ្ញុំសម្រាកមួយយប់នៅបន្ទាយក្រោលគឺពួកខ្ញុំដេកយប់ថ្ងៃទី7បងកំសឿងបងប្អូនម៉ែក្រមមកមកដេកមកមកអង្គុយជជែកគ្នាលេងវត្តបន្ទាយក្រោលយើងទៅអូបើមកអីណាចង់រៀបចំស្អីស្អីស្អីស្អីកុំណាអត់ទេមកនឹងមកស្គាល់គ្នាមកនឹងមកជួបពូជអបោខ្មែរពួកយើងត្រូវប្រយ័ត្នដែរកុំឲ្យយួននោះវាចោលប្រកាន់យើងកើតតិចមកឯណាទៅពាក់អាវអីអីទៅមកធ្វើបាតកម្មអីក៏មកបើមកនឹងក៏ពួកខ្ញុំមិននិយាយជាមួយដែរមិនខ្ពើមទេព្រោះពួកយើងដឹងថាចង់ជួយខ្មែរក្រោមត្រូវជួយរបៀបណាជួយខ្មែរក្រោមយើងត្រូវជួយដោយសន្តិវិធីនីតិវិធីយើងត្រូវជួយផ្លូវច្បាប់ហង្សាមិនអាចជួយខ្មែរក្រមបានទេនេះគ្រាន់តែប្រើភាសាខ្មែរបងប្អូននេះក៏ជួយខ្មែរក្រមដែរគិតមើលមើលពួកយើងនិយាយខ្មែរចុះខ្មែរក្រមនិយាយខ្មែរហើយខ្មែរនិយាយខ្មែរទោះបីក្រមលើនៅតែខ្មែរអញ្ចឹងមែនទេតោះខ្មែរក្រមថ្ងៃ6ពួកខ្ញុំសម្រាកនៅព្រះញោមស្រីរបស់ព្រះអង្គកឹមសំរណានៅភូមិហ្នឹងដែលផ្ទះអ្នកភូមិខ្លះហើយនឹងថ្ងៃយប់ថ្ងៃ7មកដេកនៅឯបន្ទាយក្រោលវត្តបន្ទាយក្រោលណែថ្ងៃ8នោះទៅដេកនៅឯណាវត្តកំពុងនៅឯខេត្តមួយទៀតគឺខេត្តមាត់ជ្រូកខេត្តមាត់ជ្រូកណាខេត្តមាត់ជ្រូកក៏ខេត្តខ្មែរក្រមដែរខេត្តមាត់ជ្រូកគឺសម្រាប់នៅវត្តកំពុងនៅយប់ថ្ងៃទី8បងប្អូនអាចជួបបានខ្មែរក្រមទូទាំងប្រទេសខ្មែរក្រមមកពួកយើងជួបគ្នាមកនិយាយគ្នាឲ្យស្បាតសบายចិត្តម្ដងមើលយើងកុំនៅតែអង្គុយទុកសោកយើងដឹងថាស្រ័យយ៉ាងម៉េចហើយជាតិយើងនោះតោះសុភា
dùng đó máu chạm đám để dây đó cái phong viên sẵn để phim thì không phải đi bằng to đi ra bọn đã xa có bốn trang sau phía xong chơi bong ôn chân ruộng thịt xác cho mẹ tôi vào sắp tàu đây chẳng phải vô mình bọn tự do bọn ổn tỏ ấy lớn nó cứ nông chung phụ khô này dễ ổng bị một nghề kháng vô thiên rồi bỏ ổng ca xa hạ bởi chi tiết vụ khi ổng bàn xa rai đang ổng bị miên pram chống nợ lấy mùi lấy pi lấy bay lấy buồn pram mà lấy tâm chất xa rai cho mất tí mùi bán mà toán chọc cho mất tí mùi đi cho mất tí mùi nó miên có khó cô khô ngô ai lấy nó xài đó ngô ngô nó để dễ ổng bị ca đó mình hay mà sớm mình phụ dương bàn bởi chạm pi nhẹ ná đài miên mình vô bỏ cọp là bỏ bốn nên là cái chỉ nạp cọp minh ở sổ khám ai cứ phía kì khám ai cùng phía kì đúng không hay những phía kì bỏ tết để bạn mình chung con toàn rồi bọc luôn đó để tặng đấy khám ai nạng nạp cọp minh hay cho nên là cái chỉ nạp đó chúng nuôi ở bàn minh đừng mà cọp minh chỉ tù tư chỉ minh rồi bọc yuôn minh rồi bọc chân đang sô viết minh đừng cứ chỉ minh yuôn chân sô viết con tay mà mẹ biết là chân yuôn sô viết đi vì bố à mấy căng bà răng nông bật tên là tên điện luôn đáng xiêm và nói gặp một xem gặp bay gặp plow chẳng phụ kê của bạn châu luôn và đó là chúng nuôi nên đi à đập bay cái chân này gặp mình đây nên mình đứng trở nè mình gặp liền tao tu tiền bật tên khám ai nó bảo bố gặp bên đây khám ai lạc khám ai nó mình sơ tê nè vì bọn nó phải bay nó hơi đâu mình lại chọn mình sát ở tiết mình đâu mình lại đài vô mình vô mỏ đóng tu sát ở tiết nè vì bọn phải bay đi nhà bà tiên bên chơi chân luôn phía xa bong xăng rì chì phù là phù khi ông dựa khám ai đây là phù khi ông dựa khám ai ở bàn tay khám ai khổm đây ở đây nè chân luôn phía xa cứ tì pi nó nà kê chế nhà nó hoạt đâu cả tập kênh không cả đọc mít cứ dù nó mít nó ổn tạ hát ấy thì chết ở sau khi bật vô là hát ấy bán chia miền tài du nó mới được ổn tạ tê từ miền sức nông ca đỏ min nông ca đỏ min được tâm trường bong bồn chân đường thủ phá nhau sông thờ cả an âm phí cách prom riêng sang về phía phía trong Paris này cách chia ai xa cách prom riêng sang về phía phía trong Paris mà phải bay tới làm một con tổng quân rồi cao sập mùi hơi chẳng ăn này chúng phụ cô một nghĩa khang vô thi ở nơi chúng phụ mới rối cao sập pi nó gồm cả tất cả chúng phụ cô một nghĩa khang vô thi mùi ôn tạ nâng vị nật mơ tam đán nâng bình trịa mơ ca đỏ con gồm làng bò rà tế ca chụp bánh nâng bật đà vị thiên cán tệ tôn tưởng lái sọp tám ở bạc phần toàn ti bì rua miền ngô chui bó sầm át mình nâng đầm nà ca cảm vị thi hát vực vơn ông pi ca bó sầm át mình nâng cảm vị thi yô đăng tì mình nông chùm nào bỏ chìa chân cảm vụ chìa bong ôn bong vi san bong lục phu bôn sa rấn bong sam ca prey bong ôn vậy để chúng tôi mình to mình chạy ní cứ tệ tân chìm mùi nâng hết ở vây ban chia trời prá một nghe rộp bò ông ca xạ bởi chi chiết đà miên như nà mích hơi nâng ôn tạ nâng nông ca thì ní ruột bị nứt tam tám nâng bị chẹt mơ cá đỏ con còn lắng bò tê cá chụp bánh nâng đào thiên cá bẹp con đang lai tờ vinh chương trong xôm chai đồng lê tháng nước tì muối cứ đời xa tay dân là cá ông ca xạ bị chi chiết đi thái cứ chia dân là cá đấy miền con sông xí vì crop hấp thả lê khay chẳng ở về đấy thì dầm bị phe kỳ máy có phe kỳ máy prom tha bảo ông ca thả về chi tiết thì nhẹ đỏ nơi còn cầm nắng phe kỳ máy tầng off prom dạ bỏ ra tay quên có đôi nghĩa đài cứ
បើអង្គការសហប្រជាជាតិជាអ្នករៀបចំអនុវត្តដកកងកម្លាំងគឺព្រមដូចគ្នាអញ្ចឹងពេលដែលមានជាចំណុចកងសងទីការព្រមព្រៀងជាឯកច្ឆន្ទគ្នាបែបនេះហើយទើបវាអាចឆ្លៃទៅបានពីព្រោះភាគីដែលបានចុះហត្ថលេខាហ្នឹងពួកគេគឺជាភាគីជំនួសពួកគេអាចសងសឹកគ្នាពួកគេអាចបន្តកាប់សម្លាប់គ្នាបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាយកភាគីលោកហ៊ុនសែនស្លាប់តែថាឲ្យទៅ ដកកងកម្លាំងភាគីរបស់ខាងជនសម្បិទឬក៏ខាងភាគីលោកតាសឿនសានវាមិនអាចនៅក្នុងការធ្វើបែបហ្នឹងទេប៉ុន្តែអង្គការសហប្រជាជាតិយន្តការដែលមានការព្រមព្រៀងឬក៏យើងហៅថាភាសាកងសង្គ្រោះទី2គឺយន្តការអង្គការសហប្រជាជាតិនេះគឺជាយន្តការដែលមានប្រសិទ្ធភាពដែលមានទាំងសមត្ថភាពមានទាំងលទ្ធភាពក្នុងការធ្វើ ពួកយើងមានបទពិសោធន៍ពីដងរួចទៅហើយនៅក្នុងច្បាប់អន្តរជាតិគឺសន្និសីទទៅនៅថ្ងៃ20 21កក្កដាឆ្នាំ1944ហើយសបួននិងកិច្ចព្រមព្រៀងកងប៉ារីសឆ្នាំ73ថ្ងៃ20 7មករាបើកាលណាតែអត់មានយន្តការនៃការធានាថាដកកងកម្លាំងហើយពិតជាមិនមានការវិលត្រឡប់មកវិញពីអង្គការសហប្រជាជាតិទេកងកម្លាំងនោះគឺអត់ដកទេកងកម្លាំងនឹង រដ្ឋតែបរទេសនឹងរដ្ឋតែបានលះថាចូលមកតទៅទៀតអញ្ចឹងយន្តការអង្គការសហប្រជាជាតិនេះគឺជាយន្តការដែលមានសមត្ថភាពជាយន្តការដែលមានលទ្ធភាពប្រធានាថាកងកម្លាំងត្រូវបានដកចេញហើយគឺมันមានការវិលត្រឡប់មកវិញទេដែលសមត្ថភាពហ្នឹងគឺអង្គការសហប្រជាជាតិមានការគ្រប់គ្រងពីភាគីហត្ថលេខីទាំងអស់មាន យន្តការស្ថាប័នជំនាញរបស់ខ្លួនដូច្នេះហើយបានជាការចូលមករបស់អ៊ុនតាក់នេះគឺមានទាំងបុគ្គលិកយោធានិងមានទាំងបុគ្គលិកស៊ីវិលមកជាមួយខ្ញុំសូមចែករំលែកទៅពីបែបនេះលពូខ្ញុំជាខ្មែរបងប៊ុនឌីឈុនហេតុអីបានជាអ្នកដែលដោះមីនអ្នកដែលដោះមីន អូខ្ញុំសួររឿងមួយសិនមុននឹងនិយាយរឿងអ្នកដោះមីនតាជំរាបសួរលោកអ៊ំណាបងប្អូនតាបងប្អូនបានដែលឮសូមីនអន្តៈទេមីនអន្តៈដែលស្វាប់ឮសូមីនអន្តៈទេមីនអន្តៈជាមីនដែលគេធ្វើឡើង ដើម្បីរៀនអន្តៈហើយគឺធ្វើការលោកអ៊ំណាខ្ញុំសូមនៅក្រៅសិនអូនៗនៅខាងលោកអ៊ំគាត់មកទៅសំពះមកធ្វើបុណ្យធ្វើទានមានអន្តៈគឺជាមានដែលគេរៀបចំឡើងដើម្បីសំឡាប់គ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែ ស្ដាប់រឿងមីនអន្តៈតិចមុននឹងខ្ញុំចូលដល់ហេតុអីបានជាអន្តៈយូរនៅមិនបន្តទៀតបងសឹងនេះចុះឥឡូវយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយថាមីនដែលយកមកគឺមីនយកមកពីយួនយកមកពីចិនយកមកពីសូវៀតហើយនឹងការកែឆ្នៃមីនដែលសៀមដែលអាមេរិកដែលបារាំងដែលបានផ្ដល់គ្រាប់រុស្ស៊ីមកសំនួរសួរថាពេលដែលដាក់មីនជួយឆ្លើយណា តាមពិតនោះបងប្អូនដឹងទេតែជួនកាលអត់មានអ្នកសួរអញ្ចឹងបងប្អូនបានគិតតាមីននេះកប់នៅដីយួនដីសៀមដីឡាវដីចិនដីអាមេរិកហឺឬក៏ដីខ្មែរលពូខ្ញុំជាខ្មែរតាមីនដែលកប់នេះកប់នៅដីរបស់ជនជាតិណារបស់ប្រទេសណាបងប្អូនពីជ័យបងឈីសួន The Min Du Eng Min ổn tiệ kìa Min Đại kê Thu lăng Đã ổn tiệ đàm bây xâm lạp kìa đàm bây nè màu Tao xâm lạp nó nà Lấy ở lấy mùi mùi sân Ôn hồn sân Tư Min đi cọp nơ đầy khả mài Nọ Nhưng chẳng tao Min đi đàn tiệ xâm lạp nó nà Bà Min cọp nơ nông đầy khả mài Tao Min đi Đã ổn tiệ xâm lạp nó nà គេថាដាក់អន្ទាក់ខាងក្រុមលោកហ៊ុនសែនដាក់អន្ទាក់សម្រាប់ក្រុមពលពតក្រុមពលពតថាដាក់អន្ទាក់
sầm lấp cấm lô khôn dài ôn em chieng bong bong em cả sọ bong giáp sầm ồn ôn xây lưng bong chuột bù mau chầm lái chạy thả kì cọp đam mấy sầm lấp khmải hay cho mấy cọ an an thả kì sầm lấp khmải chui chơi tiệt cá mập lệ công bởi nhập tối nam ban tì công toàn đô và thiên là bọn bọn sầm nàng bọn nàn nàng xua thá tá vụ crom lục khôn sàn chi sim hên sầm vân tờ chạp thể hiện ta thể hiện nút chạp chun chiên ai vô mà thừa thể hiện crom lục phô phô yên sở đi gây sầm chạp thể hiện tao chạp thể hiện vô chun chiên ai mà thừa thể hiện crom lục sơn sàn crom mô li nạ ca crom bỏ ong xe nụ phân sân bạch ta ở phía kì khmai nì mùi nì mùi crom lục lôn nòn đại thuê sẵn kriềm crom prê ma kì đại thuê sẵn kriềm crom bà mát bà mong đại dùn điệp chọm khmai đại dùn điệp chọm ta crom tàng ơn nụ ta tự chặt tự hiên tự kiên cô ở rư con tọp ta bình chôn một nô cung và chia rư con tọp ta tự rư chôn chiết nà màu thuê tự hiên ta tự chặt tự hiên nà dạ tạm một phép dùng lời thẳng cáo như đây kia thung lên vào đây mà chết không hiểu nó thung rồi thung thung lên vào đấy mở ra là vậy chơi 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 là vậy dùng đặt đủ của nó gọi bạn cho tôi kiếm là món tối để phần này khu ơi cô rút bồi chia này chàng nhạc khu chàng nhạc đây nó còn khu lòng bàn tả này là kê chấp nó chưa bột mai thôi thì hiện bong sợi lăng còn nên chấm lại đây à, kê bàn tạm tệ cực lập không ai lạ chân bàn này tha xâm luôn đấy cứ bong ổn chết chết lại hai bong à lệch bong bị cả nà ở lớp nhóm số mình chạy ở tiện tân chỉ mỗi lần cả tập cái chế độ bò du nam ấy để dạng hơi nhá miền bay tầm khăn tầm khăn cả tập cái chế độ bò du nam ấy chỉ mỗi nó cứ tiện tân chỉ mỗi lần cả điệp chạm bằng cả chia phần tí này con cầm lang tầng ó phần tí này chung nuôi vô thía xăm phía đẹp vô thía nâng hoa sắp phía yêu thiê cướp phe kí tông ạ. Tí pi cứ yêu nam ấy miền tuần ti nhà nông cả. Điểm tập phật đại ca mong quan. Tí pi cứ yêu nam ấy miền tuần ti nhà nông cả. Bằng cá chía, pro tít tân pro tít bát cả. Ô khi mà chuyện sự chậm nói tiếng mùi bằng thay mà bằng ôn bằng nghề chậm tha cả đại ôn tạ từ rịp chậm chia panty này còn cầm nắng tăng o rịp chậm chia panty này có bài gồm sale xong thì đại yêu thiệt tăng o tạ cam mà phiệp ni hai hào tha chia tạ cam mà phiệp cha cái chế độ bó ông ca tạ hạ pro chi chiệt thì pi cứ tuần thì ở bó yêu nằm mấy cứ chia ca rịp chậm nơ phèn tí bó rò tị bát ca bóng bốn phèn tí bó tị tân bó tị bát ca cứ chia bó tị tân mùi đã rịp chậm thật ta đâm nạ ca tí mùi chùm hiên tí mùi chùm hiên tí bi chùm hiên tí bấy tớ ăn vọt kịch ca như ở vầy khả bố dư nằm bếch mọc cắn ấy cứ mọc cắn chia bó tị tân bó tị bát ca cứ dứt xa họ đâm bay ao miền ca đẹp trăm rồi rồi hãy ôn tạ cho một đất ôn tạ nâng vô tới ạ à, nút vọt chả cả tập cái ti bay rồi bao dù là mình nếu cứ chia cả tập cái nâng nông cá tê nơ phía được cách đại khuôn bàn đẹp trăm tới ai ôn tạ hơi dù là mình nâng khai khuôn tới chia krom đại đẹp trăm nông cá bó xong án mình nâng cư rương dự tập khoan đại mình toàn tốt
nia đôi non chùm nói ngô đại bộ dân gặp bộ gọi sai ní bệnh trẻ tiếng ruộng ruộng tiếng cá vực hạt nâu crom nè đại a chui bỏ sầm ạt min hơi nâng sập sai ở bộ rốt ban dù đang làm bí min hơi đại bạch chạy bọn ní bài khai tới chứ xì mà dân ní cứ chơi cả ta bởi cách bây rồi bỏ dù nà mấy đại trời thử mong buồn chúng mình cho bẹp con đằng ca đọc mình ông anh mình không phải trẻ hỏi tha để bóng ôn chỉ nhẹ lời tế tha mình cứ kế đấy đã bây sầm đặc khám ai tại bản nộp vô crom cò cò bám cứ chỉ crom bờ chia bồ rạch khám ai bộ bộ mặt bộ móng cò yun điệp trăm cứ sát tại bồ rạch khám ai chúng mình chun bộ mặt bộ móng máu cứ bộ chun khám ai máu bộ chun cò bẹp máu cò bộ chun khám ai máu cứ khám ai chỉ nhẹ rốt chuẩn mình hay cho crom lục bồ bột đại bạch chun khăm ai mà đại cứ co bạch chun mà ở chuan min đại crom và ông thể nụ crom mà đi nè cá sắp tới bạch chun mà ở chuan min crom sao mai luôn nó là co sao mai luôn nó và kèn con qua mà về nhà sau khi ta luôn luôn nó từ về đại luôn nó tầm bốn tháng ở mãi chặt chồn thời thì hiện đó là về qua con qua phẳng về crom luôn nó còn đã chặt thì hiện ta còn chặt thì hiện chỉ chuẩn chỉ ấy dùng mà thời thì hiện cứ chỉ chuẩn chỉ khăm ai dùng mà thời thì hiện luôn nó ai lấy bom ôn khai cầu mà đòn, duôn ban chập mình chun khai cầu mà phơi sóng kềm ở Campuchia, nị co chỉ riêng đại duôn rồi mình chun khai cầu mà choan miền đại, đôi chân em biết nị cứ chia ôp và co đó xả hào, nông cao sầm lấp rồi chia bột khai, đó lấy là bao kia kỳ thác phơi sóng kềm phải chăng cầm đi phải chăng bạn đi phải chăng bò rồi tì nị nu, co bàn tay miền tì, bộ kia rồi nhảy phơi dương mà choan miền đê. Kể cặp mình bên đấy hai rồi nhờ phụ dương chuan nít cứ chỉ khắp buôn sập lạp trở lại phụ sạc mai yang xả hào khai na không cách buôn viên bà đi bên là gì na cái khai cà bà bà bịa mùi chùm luôn phơi ở bà bò đòi chất ở bà bò là tí khai nâng mê đọc ngọn khai khai chân đã sở xê đi vào cái rô bịa đạc tay đọc bê để dương vô mà an vô mà xào chiếu tươm đăng thả ở cái trong pháp dương đường đăng thả thì còn kéo dương cất ở chương trình ba mình cất an mình vô lên mình nâng thoa mà đà án nó khơi mình là nhóm xạ thơ tệ và phía an bị nâng an khơi nâng làng bình bong ôn an mà rồi đoan tiết bao mình kết đôi ở mạnh mấy đi kì bao mình che xua mình che chung ngọt ở sổ trẻ bộ lý tì an khơi nâng khơi tầm mình nè khơi tầm mình để cái mình áo trả đến đó mình nè đó là bên mà xua thả mình cho xâm lạp bà ná bạn đang thả ấn kể đi ấy ẩn tiệm làm bây xâm lạp kiên thì ta tỏi là an mà đoan tiết nhóm nâng an này nóng chùm nó tìm mùi ngủ nát bóng ổn an chuột ôn tạ nâng bị nật mớ tam đán nâng bình chịa mơ cả đọ còn cùng làng bò tế cả chụp bánh nâng bần đà vi thiên cá tệ tôn tiếng lái sọp tám ốp bạc xôn bòn tì bì rù miến ngộ chuối bò xâm át mình nâng đâm nà cá cá mì thi hạt vực vườn ổng bì cá bò xâm át mình nâng cá mì thi dư đắng bì mìn nông chùm nông bà chì chôn Campuchia mày đấy mìn cứ sạc tới lưu sâu tầm mìn nè có bọn đại phê để bọn ôn bị xa ra đôi dùng xua xong nua và đánh khẳng đau lúc bọn ôn đừng khơi xa rạ xong khăn và bọn mình cứ chỉ có buôn xong lập khám ai cứ ổ cật cắm và lại phía xa không chồng nóng có buôn xong lập khám ai đó tay tiết cứ mình cứ buôn xong lập là tay tiết đôi chỉ có buôn bằng cả cục bằng cả vô vọt vô tờ bằng plan xong lập bằng đất nẹ plan nâng cứ buôn nặng à cứ buôn đi à cứ buôn mình đi vì ổ cật nẹ plan ổ cật bằng đất này ao tại nhà pin cầm láng chặt thì hiện ban oi ấy rất cho chuan mình mong ní cứ chỉ buồn kê sầm lấp lại phủ sạc mai chẳng hai ban chia không ai cả sáng đi mình ăn ở nhà ở phía kia mai nào mua chỉ nhà đó mình ăn ở nhà ở phía kia bò trên nào mua chỉ nhà đó mình đi à lâu sau phía chui ăn mình chạy bằng thêm được không miệt ra thì mình buồn tụt bò pi đôi mũi này ở bà sầm bò được pi đôi cả thôi chấm ăn nè tại mỗi chấm lại cốt cái này chả ăn bóc ốm chấm ăn tại mỗi chấm lại chấm bay ở bàn bóc ốm đằng cái này sao chỉ riêng mình thèm để tận về đại dương này giảm pi riêng bò sầm admin đây cần đây chấm phu cô một ngày hàng giờ thì ở bàn mình chết
Mình nên là nó bạc xung quân phí là ta mình chạy bằng thêm. Đây là bạc xung quân phí này. Cứ bóng phôn ảnh mơ bán nơi mẹ tra bằng buôn nơi tùm phô phí rơi mùi ná. Mẹ tra bằng buôn. Cường dự tập hoàn đài mình toàn tục mùi. Cảm ơn bây mọc đòl. Rồi tế cầm bồi chìa phliêm. Ngày dô thi rồi bỏ ổn tạng. Thì chúng hiền đồng bồn rồi thơ giang ná. Ôi cú chấm năm. Yang chú bác lúa, rồi là chúng ta mình đại bán đăng hảo. Nó bỗng ổn. Vì phía kì đang ổn rộm riêng tha. Rồi vì cả bình chọc đồng nào cả bằng mô bất đông. Cả đặc nông chúng rộm hảo sợp tam mê tra sử bây nèo bạc xung quân ní. Phía kì đang nít đang riêng chăm ở miên khrom bó xâm áp mình. Để trở trả chanh tì đồng bọn bằng tìa. Nạ nâu, đòi nâu kraum ca truột bị nật rộ bọc bọc lấp vô chìa rộ bọc ôn tạ đầm bay chuối ôn tạ đỏ hột chanh rư có thuở ai lên tú cường dự tập hoàn tiếng lái đè nâu xe xol hơi mình toàn tục gọp mình rư vật thộ tiếng ni trở tạ tàng đòi trở tạ tàng là đòi phát nét vô chìa rộ bọc ôn tạ nhóm con này ăn chấm nói có phần năng chun là bài bóng ôn để đăng nát tháng chẳng ăn bánh thêm đường cột mini bóng ôn một ăn nơi mi tra bằng buôn tôm po pi rồi mùi bóng ôn thay ni ớt bàn nơi ở lửa màu thì cho mình toàn đo cụ đau cụ thay ni mò bóng riêng bóng ôn chun rùm phía xa nơi mi một là nơi bàn chất đo thì đau hơi nó phải nhiệt đọc con lô chiên tiệt chúng khi mình bàn và chạm bàn thèm tiếp bàn này sẽ ai nâng phần vô và vật ra xa chấm nét để ca thua sống kriêm đòi pra của mình mong muốn hỏi phụ dương chơi chơi khi nha ní bà ca nà bóng ôn bật chơi chong chơi chong đang chong vô lắm cứ sổ chơi bổ lị tùm rõm để phụ chung từ đó bóng ôn mà an lấy nhanh thật kia an ở mạnh mình miệt ra tìm buồn ní hỏi hỏi hãy nó mình đang chạy tông tầng rừng chôn phía luôn điết nó bấm lắp chôn phía luôn điết nó vừa đạp mìn nữa á, chân phía luôn hột châu đạp ở đây thì pi hai nữa á, nâng hổ đạp mìn tao sầm lạp cái nia đó không đăng tiên á, rồi bất kia giả hao này, mìn ẩn tẹo rồi còn mìn chân chia vào là tập pho là bao vào đây chân, mìn chung một viên chỉ mìn ẩn tẹo nắng chung một môi là phù sập pho sâu, bữa nay cái môi như vậy mày mìn mìn ẩn tẹo cứ viên chỉ chung một quả mìn viên chỉ bảo hết mìn, còn nay mìn mìn đại kỳ đã luôn đã thôi ẩn tẹo đã bay sầm lạp cái mày, chân này cái môi trong phải nhớ nó pi môi chúa viết chỉ chúa miền ẩn tẹt được chương lan miền lan krong miền lan tori miền lan này chẳng tới anh đang kiểm cũng đang làm miền ẩn tẹt cũng sầm lại từ lâu kiểm miền đại phần lật lang được không năng để sầm lập còn đo mà lúc ai sám sập tờ sai sầm nhẹ không mà đo co phần tay à bây giờ chọn vậy mấy cứ miền ẩn tẹt nó cứ miền để kề riệp chọn lang tặng là mấy sầm lập tặng hôm nay thế chỉ ẩn tẹt còn lại cũng xa sai nhưng phần nhiều vượt xa lại nữa tại thái ní xong rồi bóng ôn cũng lấy từ mưa biệt tha ti làm buôn ở hai phong hay nâng từ mưa cái bông riêng tập đá nâng nước nông ở bạ sầm phan thì buôn để dễ ẩm pi chôn phi trù này bóng ôn cuộc chôm biên một phần nâng từ cho chập môn bao mình đánh buôn bởi vậy vọt xa lớn và mình thì dễ mình chập trong bóng ôn chụp khnhi nơi thái trang mong pi từ nọ cả lá mùi cả lá hay là ní phụ dương tới chưa lâm nơi ai sọc mười một khẹt bông mùng sau phiên sơn lùm ăn cái vì cha chất crap phải bộ phim lia xong chung điệp đi.